Alex, ke tla pating. Hana jwale. Okay, ke a tla. Seke wa iketsa Semau-Mau. Kokwanahloko ya corona e tshwaetsana ha bonolo ka tlung moo batho ba kgobokaneng ka bongata. Nka thabela ho ba teng fela. Hai, e tlile ke tlo atlela. Letsetsa metswalle ya hao kapa ba lelapa la hao ebang o ba hlolohetswe kapa o batla ho qoqa le bona. Kopanela le metswalle kapa lelapa ka ntle mme o boloke sebaka se bolokehileng dipakeng tsa hao le bona. Sireletsanang ha ntse le ithabisa. Dabo. Unga kele spice sa peri-peri. Oh ya. Semongkwana sa lesaka se. Seke wa iketsa Semau-Mau. O beha wena le batho ba bang kotsing ha o ya dibakeng tse buletsweng setjhaba o sa rwala semongkwana. Seke wa iketsa Semau-Mau. Dula o rwetse semongkwana sa hao ha o bua le motho e mong. Rwala semongkwana ka mokgwa o nepahetseng nako yohle ha o le bathong. Semongkwana sa ka se sireletsa wena, semongkwana sa hao se sireletsa nna. Iketsa ka mrak. Mara ke tatile. Seke wa iketsa Semau-Mau. O beha wena le batho ba bang kotsing ha o palama koloi ya baeti e tletseng. Maka ke tsa ka. Ha ntsa ka thola ka puso. Ho palama koloi e palamisitseng lenane le dumelletsweng la batho eo difestere tsa yona di butsweng ebile le bapalami ba yona ba rotse dimongkwana. Ke mokgwa o nepahetseng wa ho sireletsa wena le ba bang. Seke wa iketsa Semau-Mau. Ho ema wa atamelane haholo le batho ba bang ho eketsa menyetla ya ho tshwaetsana hwa kokwanahloko ya corona. Hopola hore ho boloka sebaka se bolokehileng sa dimithara tse 2 dipakeng tsa hao le batho ba bang ke mokgwa o nepahetseng wa ho sireletsa wena le batho ba bang. Seke wa iketsa Semau-Mau. Nka diqeto tse nepahetseng ho sireletsa wena le batho ba bang.